Assalamu aleykum wa rahmatullah. Miɗo waɗde ɗo message mi adresse o e commerçant ɓe Lagine ɓen fow. Ado hay mi muutinde yewtere nden, miɗo tori on, yo on partage yewtere an nden haa fow yi'a, fow nana, fow faama. Min Sherif Mohamed Abdallah, président du Gowa. E mi humpitike wondema commerçant ɓe goo hino waɗde réunion ji contre amin e contre organisation Goha o. Ɗum non koko woowi. Haa mi haalanay on. Ilande ma ɗo nawri yeeso. Ko feƴƴi kon feƴƴi. Et ça, je vous dis bien, mi haalana on haa nano. Ɗum c'est terminé. Ngal bandiyaagal e on naɓa artira e on muulu meele. Mo fijirii ɗum e hoore Goha. Mo fijirii ɗum e hoore Goha. O annday o fijirii ko fijirtaake. Si ko bataille ma bagarre o faalaa, o waaway heɓude ɗum e nder organisation on haa yona. Kala membre jo e yiɗuɗo Goha ka woni e nder aduna on, wattane hakkille ɗum. Yimɓe no jinndude, hino waɗde naafiqiyaagal, surtout, surtout wonnooɓe waɗde soi-disant compétition fii chambre de commerce e ko nanndi e mum. Hiɓe continue, hiɓe waɗde ngal naafiqiyaagal, ɓe waɗa réunion ji contre le Goha. Fow no anndi. Ko kamɓe kadi waɗi promotion troisième mandat. Ɓe waɗi déclaration contre organisation Goha on fewndo Alpha Condé faalaa men nanngude, meɗen exil. Ɓe mooɓondiri, ɓe waɗi déclaration bonnugol innde organisation on, bonna innde an. Désormais, laawol Gine ngol no udditi. Hakkunde Gine e pays ji ɗin fow men jinnday. Mo waɗi ɗum, mi anndinay on, on waawataa wonde bandi. On waawataa wonde bandi. Bonnon innde mo wonaa bandi. Ɗum on waawataa ɗum. Ɗum naa ko eɓɓotoo. D'abord, hiɗon anndi centime additionnel ji ɗi commerçant ɓe ɓen cotise ɗum ɗii duuɓi ɗoo fow. Ko milliard 200, ko milliard 300, ko milliard 400 fewndo ɗoo, ko onon tun anndi maa ko onon tun ɓuri anndude. Meɗen humpitii fii mum. E inchallah, men auditay on. Parce que hiɗon darnude cuuɗi, hiɗon soodude otooje, hiɗon ƴettude ɗin kaalisiiji, bonnon innde organisation Goha, yanngoduɗe e commerçant ɓe ɓen. Fii ɓe fuɗɗa bonnaneede e nder ndii leydi Lagine. 2007, 2013, 2015, haa hewti fewndo ɗoo. Ko Goha woni e tampidude e commerçant ɓe ɓen, ko menen tun kadi woni e ittude frais ji ɗin fop. Hiɗon anndi hay huunde on waɗaani. Ko wonɗon waɗde kon ko bonnugol men innde. Ilande ma ɗoo nawri yeeso, ça c'est terminé. D'abord, chambre de commerce on, o auditete. O auditete haa laaɓa pos. Ɗiya structure ji heddiiɗi kadi, ɗi auditete haa laaɓa pos. Ɗum yo on anndu. Si ɗon waawi men attaquude, hara hiɗon anndi ko on bandi. Ɗum waawataa marsude e hoore amen. Ɗum yo henan on haa laaɓana on poy. Men accantaa on ni de près, ni de loin. On waawataa men bonnude innde, hara ko onon woni bonɓe ɓen. Hiɗon ñaamude centime additionnel ji ɗi, ɗi commerçant ɓe ɓen cotise ɗi. Meɗen tampidude e commerçant ɓe ɓen, jawle maɓɓe bonnaama, ɓe waraama, marché ji maɓɓe sunnaama. Nokkuyel ɗin fow, haa hannde goɗɗo e mon waɗaani un seul franc fii wallitagol. E hoore hiɗon ñaamude mbuuɗi ko commerçant ɓe woni e cotisude kon centime additionnel ji ɗi. Ɗum no waawi marsude. Hiɗon sikkude ɗum no waawi marsude. Ngal bandiyaagal mon, cela c'est terminé. Ça c'est terminé. Désormais, il y a un changement dans le pays. Fenaande e nden wordo wardaare mon, ɗum waawataa marsude. On justifiay ko waɗɗon kon fow wona clair. Vous serez audité et c'est clair. Si yehee ka yehetee o, ɗo yon attaquude men bonna men innde, hara ko onon woni bonɓe ɓen. En faamondiray, inchallah.